Halo teman-teman, ini namanya adalah kembang sepatu. Banyak manfaat dari kembang sepatu ini. Salah satunya sebagai obat gondongan, keputihan, sariawan, batuk berlendir, radang saluran napas, demam malaria. Kembang sepatu ini banyak kita temui di sekeliling kita, terutama ada di pinggir-pinggir jalan atau di kebun-kebun belakang rumah. Banyak manfaatnya, silahkan coba.